Nile Sport TV. Wotubwira ingene winjiye neza na neza muri siporo, ugakina volley na basket ugashobora kuyikina? Jewe imikino ona football niyo bita ngo ni sport roi, urukino rukundwa n'abantu bose. Niyo hariya ruguru mu mihana. Nanje rero nkiri umwana mutoyi narakina football nyene kurya kw'abandi bana. Ndanavunika n'ukuguru, ndamarako igihe kitari gito isima, hama ndakira. Hanyuma rero urukino novuga rwa volleyball nakinye gusumba narumenye niga muri primaire. Muri primaire niga mu mwaka wa gatanu, hama ico gihe umwigisha yadutuma isuka, amafuni niyo twazana kuko niko twareha, aca atwereka ahantu turima. Twe twari tuzi ko turiko turarima nyene birya vyo kw'ishure, twibaza nivyo bazohatera, ariko kumbe twariko duharura ikibuga. Hama turaharima, turaharesha neza. Hanyuma aca adutuma imipira y'ikibangano, ati muzonzanire imipira y'ikibangano, mubangishe ibihuzu, kubera ubundi urazi ko twabangisha ibikaratasi, ivyo bita ibimwanya mu Kirundi. Hanyuma iyo mipira y'ibishambara turarondera ibishambara, turegeranya, turajisha, turabarira neza n'urushinge. Hanyuma ati tuca turayijana kw'ishure. Aca aratujana ku muzingi, aratwereka ati rero mwa bana, ngombe ndabigishe gukina mu rukino rwitwa volleyball. Agaca atwereka ati amaboko muragorora gutya, uku twagira uku, ugorora uku, ati ibi bavyita manchette. Agaca atwereka n'ingene duhagarara, ukuguru kumwe kw'ibubamfu imbere, ukw'iburyo inyuma, tukaba tugorora amaboko gutya. Akaca adutera umupira ngaha, hama tukagira uku. Hanyuma ati ubu naho mwugurure intoke, mugire uko. Intoke akaduterako urwo rupira rwaba ruremereye, ukaruterura, ukawurungika gutya. Hanyuma ati ibi navyo bavyita touche. Nuko rero touche, manchette, mba numva ndabimenye buhoro buhoro. Hanyuma rero mugabo icatubabaje ico gihe, ico kibuga cacu haca haza umugambi wa leta wo kubaka ubuzu bwa sugumwe bwa kijambere. UNICEF ica iraza irahubaka ubuzu bwa sugumwe bwa kijambere, bubaka muri ca kibuga cacu. Mwarimu ati nta kundi, ivy'urukino rwacu biba bihagarariye ngaho. Hanyuma ngeze mu wa gatandatu, hariho kubera ishure nigako ryari hafi ya paruwasi Rukwavu, hariho abantu b'abafurera, abo bari bafise umupira w'ikizungu wera. Tukama tubona bariko barawukina, bawuhana, bagira ibintu vy'uku, natwe Yama manchette n'ama touche manchette, mwigisha touche, yababwiye. Twebwe tugacungwa nuko ukorokeye hasi, ubagwanye hasi nkawirukako, nawe muba wiruka kuwutora, uwutoye rero ugaca uwihako. Hanyuma mu nyuma rero baca bagira ati hano hariho ubwana tubona yuko hariho ikintu bwovamwo, ati ngo ku muzingi, baca dushaka ku muzingi turi muri récréation, bakama bariko baratwigisha ibintu vya touche, plutôt manchette, touche, gutyo gutyo. Hanyuma rero ndiko ndiga nitegura gukora concours, ico gihe kw'ishure hariho collège communale yari yarazatanguye. Hanyuma bo bari bafise umupira rero w'ikizungu wa volleyball. Rero jewe ndindiriye ku makuru barya bita renforcement kugira ngo twitegure concours, sintahe muhira gufungura. Nkaca ngenda nkabwira umuzamu wo kuri collège communale ya Rusaka, ntiza urya mupira mbe ndakina. Hariho uwundi mwana twakina, umuhungu witwa Egide, ati ntibawubatwara, ntoya turawucunga, agaca awudutiza abandi bari gufungura, twe tugaca twirirwa muri ibyo manchette, touche, tukazokina no guya rukabira. Mwarimu rero agaca aza saa 8:30 kutwigisha, aho haba ari kuwa gatandatu no kwa Mungu, asanga iyashu yabize, twasubira mw'ishure tukiga. Umva twariye umupira, abandi bariye ivyo kurya. Hanyuma tuca twigumira ngaho nyene, tuguma imisi yose tukama tubigira uko. Hanyuma rero nca ndatora concours, ntoye concours national rero nca. Barandungika kwiga kw'ishure ryisumbuye ryo mu Kibumbu, ryari ishure mixte ririko abahungu n'abakobwa, kandi twe twari mu yindwi, nta huitième yari ihari, haca hava iyindwi hagaca haza uw'11, abari bakuze igice ya cycle supérieur. Rero nabo barakina, rero hari ibibuga bariko barakina, nanje nkora ndiko ndamiramitwa kweri, nkaca ngenda nkitereramwo, ati: "Shako wewe wa mwana we, ivyo urabizi?" Nti: "Ego, je ndabizi." Baca banshiramwo, banshizemwo, twaragenda turi abana benshi, badushizemwo hari bakabona yuko umupira nzi kuworiyanta, nyobewe gusa yuko bagira gatatu, mugabo bakabona ko ndaworiyanta neza, bakabona yuko ngira service nkashikana, ati: "We gumamwo." Abandi bose bagaca babirukana, je nkaca ngumamwo. Aho nari mu yindwi. Hanyuma rero ngumamwo, ivyo kuruhuka abandi ivyo kuryama saa 8, je sinaryama. Naca nirukanga mu kibuga, twavyita guhaba, tukazohaba gushika dusubire mw'ishure saa 10, nkaca ngenda nkoga, nkaja mw'ishure muri étude. Hanyuma rero bigeze muri huitième, umwigisha yaduha sport aca arabona yuko hari ikintu ndabizeko kweri, n'abandi baragira ati: "Urya mwana muramuzana." Je baca barantwara muri équipe y'ishure. Hanyuma niho natangura rero kuza ndamenya yuko volleyball bakina bagira gatatu, bahana, batera, ugira service ukarenza, gutyo gutyo. Hanyuma nja muri équipe y'ishure, tugakina n'amashure za Bukeye, za lycée Mwaro, lycée Ijenda, twarazitsinda. Je nije nari mutoyi muri équipe y'ishure, mugabo narakina kandi naragerageje, nakinye neza. Hanyuma rero urumva kw'ishure ry'abahungu Wahereye ku kibangano mugikina volley, mugabo ugeze muri équipe y'ishure. Ego, hama kandi mba Vyiza. kw'ishure ry'abahungu ntivyaba vyoroshe, si umukobwa uwariwe wese bashirayo, bararaba umwete n'ishaka ubifisemwo. Hanyuma rero maze ico gihe rero aho yari volley, mbwa na basket nayo nca ndavyiga nyene, naradunda, nakina basket, volley, handball, aho kuri NFA mu Kibumbu. Ngiye muri seconde, muri cycle supérieur rero i Gitega, nca ndashika aho ryari ishure ry'abakobwa gusa, twarisanzura kweri, imipira kandi yari ihari, ibibuga vyari bihari. Umwigisha waho rero wa siporo abaza ati: "Wowe uvuye he? Wahora wiga he?" Ndamubwira: "Ukina iki?" Aranambwira: "Nkina volley, nkina basket, nkina handball." Ngo: "Aho ndumva nta na kimwe uzi." Hama niyumvira: "Nta na kimwe nzi kweri?" Agaca agenda rero ivyo wavuze vyose akagushirayo, akaraba, agatesta, akaraba ico ushoboye cane gusumba ikindi. Amaze kubona entraînement zitatu, aca ambwira ati: "Umva, ngo hano Liliane, nkazosubira kukubona mu rundi rukino atari volleyball, uzombona." Aca adushira muri volleyball. Umva, hari ukuntu yaje afata ati: "Ubu ndabona ubu aha niho yo." Excella. Ye, aca nca muri volleyball, basket aba arayinkuyemwo. Mu bisanzwe muri make yarakoriyanse. Yanyoriyanse kandi yagize neza, kuko gutambatamba urusanga ubuze vyose. Nuko rero nca ndabandanya rero, nca nyuma nkina volley turi kuri NF, twazanye ibikombe bitari bike. Gushika rero mpeze humanité, mpejeje humanité naho nca ndaza kwiga muri kaminuza, nca ndakina mu mugwi wa Les As wa volleyball hano i Bujumbura. Nakinyemwo saison imwe, kubera ko nabona imigwi y'abakobwa ari mikenyi, wasanga haba nka tournoi triangulaire, hariho Rumuri, hariho Les As, hariho umenga na équipe ya NS. Urumva imigwi Za y'abahungu Muzinga ntizari bwabeho. Muzinga z'abakobwa ntizari bwabeho. Zirya zije ejo bundi. Nine Sports.